Witam Was pięknie, Rostomili, przy piątku. Dziś wam wyrządzę wiersz po naszemu, napisany cieszyńską rzeczą o pająku. Co to jest pająk, to każdy wie. Kany Siechowie też wiecie, że uciekł przed ludźmi, ale ponieważ ludzie mają z niego strach, pająki zabijają. Pająka by się nie miało zabijać, bo bez mala przynosi szczęści, a chroni chałupę przed rozmaitymi złymi mocami. Posłuchajcie wiersza o pająku. Mały pająk się na wyrch strumu pomału wyszkrobał. Przed ptokami się pod złotym liściem gans cały schował, bo przeca tukaj na polu je coraz bardziej zima, a pierzinek dla pająków nigdzie na świecie nie ma. Ale pani jesień się o nich chneda postarała. W chałupie cuk zrobiła, okna pozotwierała, tuż do postrzodka pająk firangą wlazuje, pod stołem się chowie, kogosik w izbie czuje. To przyszła gaździno, okna pozawierała, pod blachą szperchokiem kapkę pożdorała, pająk jerod jak fazol, ciepło od pieca czuje, taki żywot do jora na ozajst mu pasuje. Pospołu z pająkiem do izby mucha wleciała, gaździnom w kuchyni furt a furt napalowała, goni baba po izbach, na muchę z handrą poluje, pająk się temu dziwo, a pajęczynę rychtuje. Bo już gans zgłodniał, jak gaździno obiad ważyła, ale chnet się doczkał, bo mucha do pajęczyny wparzyła, chnet wszystko, co doma furko, pająki wychytały, tuż na calućką zimę do jora coś ich podjodały. Pajęczyny się nie niszczy, pająka się nie zabijo, wie o tym starka, stazik, gazda, a przeciwno gaździno. Pająki szczęści a zdrowi do chałupy dycki wkludzają, tym, co im dowają pokój, się darzy, a grejcary mają. Jak pająk po ręce chodzi, to krzewty będą dobre, a jak po obryczkach drepsi, łobili urośnie nadobne. Ale jak go zmarasisz, to ni moce, a nieszczęści przyjdzie, a familia będzie głód cierpieć, a żyć będzie w biedzie. Drzymie se mały pajączek w pajęczynowej pierzince. Widzi go stareczka, a dorzekanie skłodo ręce. Bo wie, że każdego pajączka pombuczek do chałupy posyło, co by we familii było szczęści, co by się wszystkim darzyło.